Kardom, kadokave aphan sitame. Pini abang nelitum dak la Nongjin Yanglong pu karluji pu jo, asapso resort ason do pu dak, kimi langbom. Mane kau pining abang ajirding oi langbom. Dak kelang me asapso view point ason do pu. Lasi nelitum sitame dak nangkahumri nangkelang. Plus nanglitum sitame nangpaklangji pulo jo. Non abang ke nelitum la men adon ri longselo. Adim abang ke dak la West Karbi Anglong amatlo, la Lihonjar alangsun adung amatlo. Lihonjar alangsun kedam pen aphrang abang ikchalo pulo nanglitum. Labangso, welcome to Nongjilong Anglong. Laso adim along nanglitum ma-iknon, apar abang ke nanglitum chini-ikpo. Nelitum sitame non si kevang chenglang hadak kopi pini kelang ason kedo, lahai kethang chinilang. Entry ta ko-an dong ke-en ne, lata chinilang. Lasi non nanglang dun-ik bomnon, nangpaklang bompo. Picnic spot asi. Kodang lo? Sa kep kep lok ti pini ke nana. Aki ong oi baheng ke to bang si. Chakku bang ai pini ke mehenga pha lo, sasta wala. 50 rupees wala. Glass yang jadun chore longlelo. Haling lo humam ni. Harum ke ong o lagi mane. Haro hini budget ko. Poisa ayo. Dak lo le. Sasta budget. Nggak fit hai la ja. Nggak fit hai la siro. Chakku na lo ko. Bap hen. Lang ta ave ho chiri ta ni. Dak chonam dam mun de. Dei. Do nang ni ba, ba ni re ha. War, war et nang ni ba. Tum dak angsong si si do ho, chilun si long si dolo nang ni. Adim abang do ke do mepik an, peaceful pik. Mane camera along abang la-an a-view la-an paklang, mane theklongledet tahai. Anta mane dak adim nanglerok an abang ke, mane kedo me labang ke a-feel abang ke kaprek. Lake dak kevang nangkelang atum si lake chiniji. Lasi adim kedo mepik plus tomon ta vangpik an. Anke entry abang ke inut along pen 20 rupees bon. Per person along he. Inut along pen anam ke-en abang ke 20 rupees. Non nelitum abang dak asapso mixture chesulam po, kecho ason asapso chevan. Lasi nanglitum asam paklang pon chompo. Adim tomon vangpik an jo, peaceful pik. Nanglitum ta nang visit ik vek tha dak, vang ik tha. Lihonjar Resort pu. Alangsun pen aphrang chet vanglote nanglitum thek ik longpo. Ja. Non ma nelitum dak la, mane nelitum kachovan ason chobomlo, amat a-view point lang me-ong amat mo pen lahai mane selam chuthedetlo jo. Nangpaklang pon ikpo dak kopi pisi do ma nanglitum. Mane dak night ta jo ta do me bon ho. To chiklik adim ke ik si un-e ho. Nanglitum vang ote chinipo. Jo. Ta suke buile, buile. Dak pen abang a-view point checharlap lo angton. Jo. Ekdom peaceful pik kedo. Non e chotang ejat-etlo, phan ta jun-etlo. Kejunji ason ta avelo non ke. Nanglitum aphan nangpaklang cholo non abang e. My day's not completed, I don't tell you. My day's not completed, I don't tell you. I love Chinghon abang bangtha tene dungan. La ne sengve arlo nangsang thakang hona. Chumphare det vinang ahok kanghon nangphan. Rupha bang ason ke jongthunthe ahok nela. Bangtha ne dungan manji ne nangsang ma. Pirthe boche lonang chethe li do tik an bangtha nang. Acha dampo pulo jo, langtang ejat lo, non mat ke adim akimi lang apot kachini abang ta kompik lang, amatsi arleng la-an kevang abang ave, lasi nanglitum sitame laso adim along, la Lihonja Resort pu along nanglitum sitame nang visit ikpo pusi neli sitame ning chethelo, lapen nanglitum nang visit ikvek tha. Alam abang ke Karbi Anglong ke kelang athai si dopik an, langmepikpik lapen adim sitame, lapen adim non nelitum nangkelang adim sitame langmepik an. Mane kedo hedi peaceful pik, nanglitum pine birthday party lahai sitame nangkoriji sita chok dak vang ik tame. Inut along pen entry abang ke 20 rupees, lapen parking fee abang ke only 20 rupees. To, tangte next video along le chetong thu ik nang. Neli continuous video kas kevanji aphan si neli non bor-ik ikpo. Van theklongverpo nanglitum kaike sitame.